Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Karen, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngay. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Karen. Dito'y program tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko namday ta, friend. Una! Gaputa manulangin nga daw. Kat mapantamat tan ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, Jack amo no ma-excite ako no saan. Namin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure! Siyak pa'y matikunam. Hindi pa'y lang napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talang, hindi urayek. Nasaya at nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, ha? Uwan nanang, di kay madanagan. Damong pa'y latimapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay, apanaganad, anak ko. Uwan nanang, Liklikam kumati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. uwan nanang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing. Isulat ti gayam ko aging gaijay syudad. Hoy, friend. Amom ka di? Kanayon ka amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming mingan. Anya? Panagkunak, gusto kan ka na a Benji. Ay na, lukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka Francis. Huh? Amangan no adda makangmagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francis ka tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardan kan. Wala, mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tani, mabisbisin na kon si ka. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Ka, di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga ang mabisin ka Naimbag nga orasyo ado ay. Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka diti makisango kada kayo. Ha? Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot tinmangan. Gamin, nakita ka laeng. Ay na, napsuga kon. Anya? Si kakit di mat. Ala, mangan tayo nga ruden. Ay na, maragsakan ako na'y para ken ka, friend. Apay anak ko nang tikas na. Una, gaputan na gwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak jay tao? Ay na, friend. Agaram to day jay ken ka. Anya kumangay tigapunang alaan na ti cellphone number mo. No awan pa naggusto na ken ka. Si ka talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo.
Uy, sus! Amo ko nun niya ti kayat asawanda ta pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy, itay kapailangan palpaliiwan anya. Nakaisam kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok Katetex mo ni Benji anya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragrag sakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katwan, Matt. Ay na, aklunam ngaminan, friend. Naggasat ka. Ngamin, iti kinaado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, ang mga nalipatam. Imay ta dito'y syudad tapno agadal. Saan ang maki-boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki-boyfriend ak to, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji, Ikari, saan ka nga agbabawi? No bilang taklonem ti panagayat ko ken ka. ngam Benji. Jack mailibak. Nga adamot pa nagayat ko kan ka. Ngam, mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti rumba nga pagbut ngam, Karen. Ngamin, saan namot akayat asawen? Ano aklunen nak, katagdan natan. Aklunen nak, agpinatagta. Ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takasta ka mat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapudno ti panagayat na kanyak. Iso nga inaklon kon. Kan may sa, nabayagan niya agdatdaton kanyak ni Benji. Ay na, sana all at talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubong. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardeng ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo anya. Apay, dagas ka diti imbagak, ada kayo kuma aginggat inggana. No di mo kayat, di saan laeng? Anya? Umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa dino ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house me. Sigurado nga orayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Siyak ti makamukin ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka lang kanya. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana. Panghasim. Itulod na kuman. Adahan naman tirabi Di ka madanagan ko, Nakmet. Makainanaka iti husto iti papananta. Hoy, jak amon wanya ti ibagakan ka, friend. Friend! Jack amon niya ti aramitak ita. Mariribukan hak. Kasanun, numaamuan na ng kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanya ngay. Saan na may sublit tinalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji.
Gaputamok adinak baybayan. Ngumjak namnamaon agun dawayan na tipan nakabartag ko. Anya? Hoy, awagan man di lalaki? Siya ti makisarita kan kuana. Daita ti parikot ko, friend. Ngamin, jak mo tan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di day nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mi lakit di no igagaid mo ti panagadal mo. Agam saan matgayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirigat mi iti amam ng trabaho. Tapno laang at dabus-busam iti panagadal mo. Ngapay akas ta tinaramid mo. Nanang, Ang panyangay nga raw. Awanan ti maaramidan tayo. At taditan. pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti amatisikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagawid lang ijay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at ngarod no kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak na ito eh. Ni Karen. Kasta? Sige. Umawag ak tulangan ito maminsan ha. Magumi ko makita. At ang amin napadag na aramitan. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kayan ayat mo iti cellphone. Nanang, Anak, di mo pilitan no di na kayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigregatan kan, gapo iti panang pilpilit mo kan kuana. gusto kayo, nanang. Ngam-ay-ayatak ni Benji. Kat amok, akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti may sa lalaki. Idinaamuan na amasikog ka. Ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngam saan? Takala at latan anag pukaw. Agasam tadi nakapay kayat akasarita. Nanang, Iso apang aasim, anak ko. Di mon pilitan no di na kaya. Tiawanan ba na lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukaw latan nakaslasok. friend, Hoy, impagarap ko matlaki din no napudnukan ka di lalaki. Ngam saan matgayam? Buhay! Ay na! uwan nga rod, friend. Nagtalaga kan ko na. Gaputa manumot na abulan nga agayan ayat kami. Ngam nagbidutak matgayam. Hoy! Ket! Anya nga iti planom ita, friend. Nas kan atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yun. Uwan, friend. Aramidak ti amin. Kan adamat karbangak kan ko na, no bilang laang. O anya, friend. Nakasagana ka din? Uwan, friend. Mapantangarudan Ano? Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? Uwan, friend. Masigurado ka husto na ito inted ti may sa amakam mo kan ko na. Nasayat nga rin no kasta. Ala, mapantangaruden. Nak! Tao po! Tao po! Awan sa hamat tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta.
Saan ang kagbidot, friend? Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh! Tagalog pala ka? Friend! Ay, pasensya kayo. Kunak ngamin no Tagalog kayo. Anya ti masapul yo? Kwa. Saludsudan mila ko, ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Wen. Ditoy. Anya ti masapul yo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Wen. Saan kami pa'y matkit di anak kalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapul yo kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbidot ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok maipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji iti pagadalan. 5 abulan ti anak mi idi. Iso anjak amo ti napaspasamak iti nagbaetan nyo. Ngamin, nalaing ni Benji nga agilimad. Dahil tatipod no. Anya? No kayat yo. Urayin nyo asumangpot ni Benji. Agsarita kayo. Ngam, okay lang ka di kan ka, sis? Okay lang ang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngamjak kanunungan ti inaramid na. Ngamin, amok tirik na ti maysa nga ina. Nga awan ti ama at tumakder para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pang. Awan problema kanyak, Karen. No day dati wagas. Tapno maipariknam kan ko anak ti saeng nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Saludsod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito eh? Awanan ka itibain! Karen, Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanam. Kan adamod gayaman anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nudekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen, Awan konsensyam alalaki? pakawanan na Karen. Di kag danag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Sanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngamtak darak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah. Nasakit ti inaramid ni Benji. Ngamnasken nga aklunak para iti imuna a pamilyana. Impas ngay ko ti anak mi. Asa na pulos ang nagparang ni Benji. Intuloy ko ti panagadal ko aging ga nakaturpusak. Ket iti agdama, natalged maten ti trabaho. Ket naragsak kami maten iti anak ko. To'y pagayam mo, Karen. Agyaman nagpagayam Karen iti na iti apakasaritaam. Awan ti imposible iti kasken ka. Akabaalan na ti tumakder kas ama ken ina. Ala, sabay la kuma, tamam among tumat ti lalaki, aparahin ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naganak Karen, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami tingkay pa ng tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Moira adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasisira pak iti na materyalan a banag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Moira dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Alas 5, Moira. Anya pa'y laang ter aramidam? Saan mo nga iba ka nga ag-overtime ka manan? Sayang mat no sa anak nga ag-overtime. Saan ko amagatang dagiti kayat ko agatangan no sadut-saduta. Kat agpada kayo mat nga na trabaho na ni Mark. Si Kamat, amo mat nga ag-repair lang iti nadadaal a gadget ti pagsapulan ni Mark. No awan agpa-repair, awan mat birok nan. Sa bagay mat kiti ha? Iso apalubusan na ka nga ag-overtime. Taam mo na adakdakal ti sweldo na ag-overtime ka. Sana bale, tano ag-overtime isumatan ti agluto. Jay tulangan mangan ti aramidak no sumangpeta. Kapag isuti sa sangkat mo, nakaluto akon. Ay, mabisinak matan sweetheart. Nabanugak. Adutin ka makampo nga inlepas. Ala, tugaw ka nga ruden sweetheart, tamangantan. Agaw awis gayam ni Pari Jake. Birthday na. Mapantay di balay da inton bigat. Ada trabaho, Mark. Ang mga numabalin nga inton malpas ti trabaho satan tumapan. Isu timbagak. Imbag kadakwada tauray saan nga trabaho ni Madeline nga asawa na, okay laang. Magatang na pay amin na kayat na. Ninginan nga alahas, bag, sapatos, gano'n niya pa'y dita. Pasensya ka lakuman kanyak, sweetheart. Kapunta masapol nagtrabaho ta aduha. Tasan nga umanay ti biro ko, nagpay kadata. Ay, anya pa'y narod ngay. Awan mo't maaramida ko. Happy birthday, pare! Uy! Ibagta na kaumay kayo. Kung natno di kayo umay Inuray ko pa yung amin ni bakit ko, pare. Uy, Mayra! Talaga nagagat ka. Bilibakan ka. Nagpintas ka lang aruden. Naabilidad ka pa'y. Talaga nalaing ni Pare Mark anang pilikan ka, Moira. Punay day ta na pa sa blog. Happy birthday! At to'y tinanong mo ang regalo mi ka ni Mark para kan ka. Thank you, Ala, umunag kayo. Nagdiretso ka di kusina. Amok amabisin kayo. Ada di kusina ni Madeline. Okay, pare. Agyaman kami. Adda kayo gayaman, kung naklakit din na saan kayo ang makaumay. Inkarigatan mi lang tati makaumay friend. Mailiwak mo na makakita kan ka. Uray siya, kaya't ko ti makiinistoryakan ka. Boring nga tati adala ang dito'y balay. Himbagkan ka tapalubusan na ka ni Mark nga trabaho. Siyak ngay, kaya't ni Jake adituyak latan balay. Swerte ka kit di Takabalan na ipay amin ni Jake akasapulam. Uray saan kang nagtrabaho. Apalak ni Moira, kaputa saan ang maikikan iti balay. Nawaya arumar. Maibado na dagiti paborito na abadong. Siyak ngay, binigat latan adaster. Sa bagay nga paiso, pudnot ako na. Alangan mo't nagporma ka, kat ada ka laang mo't iti balayo. Talaga nagswerte ni Madeline. Nginginaan amin nagiti usan. Nagtipintas. Ay, Moira. Kaya't mo ka diti madda ni Tikasta. Ay, si kamat gayam, Jake. Nagapuak iti CI. Nalabasak man nagito'y nakadisplay a sapatos kan sandals. Magusto ida, iso kinitak lang. Amo ka sana kabalan ni Mark na ipaikan ka na kita. Imsyak. Kabalan mo ipaikan ka na kita. Nakainom kan, Jake. Sige, agsubli ako ni Kusina. Ang mga no, dapat makakita ka data. May wait lang. At ito iti cellphone number ko, Awagan na lang. Nada ka sa pulang. Ipaay ko. Basta ipaay mo mati ka sa pulang.
Nagapuan, sweetheart. Nagapo kiti CR. Ay, umay ka. Makijaming ta ka dagiti agi inom. Sweetheart, mabalin ka din nga agawid tan. Nasakit ti ulo. Kaya't kung ti aginana. Ha? Di mo kayat ti agsyat? Napanlugak namin. O sige. Agpakada ta nga ruden. Saan na bale? Tinapatay. Nagpakita ta. Nakaturogan ni Mike. Ngam saan ka makaturog? Uray pilit at ti maturog. Saan na maikati ti panunod ko ti imbaga ni Jake kanyak. Apay mata na ibaga na ti kasjay. Kurso nada nga ta? Nataar ni Jake. Kasla nagri ka tapagkadkadan ti bagbagana. Ngam, si aasawa kami mata na dua. Apay asaan amapukaw iti panunod ko ni Jake. Ano ka aramidam dito, Jake? Diyak namin mauray nga awagan na. Iso siya akong timay. Kahit ka nga wisin. Sa dino? Itimay sa aklas sa paginuman. Siguradong awan makakita kan ka. Amang ipulong iti asawa. Kuwan. Di na ko mapagkadkadan. Kaya't ko mapadasam nga dagiti banag a deserve ti may saan napintas a dayag akaskan ka. Jake? Noy kanak iti karbangan. Aramidag kan ka dagiti banag adi mo pa'y napadasan. Kaya't pa-check. No mapadasan. Ag-enjoy ka lagit di. Sige. Ibagaklangan ka ni Mark. Nag-overtime, ha? Ito lang, maramanak na iti nga arak. Nagimas. Para kan ka amin dagitoy, Moira. Thank you, Jake. No siya lang ti asawa. Saan ka na pagtrabahoan? Ipaay ko amin na pagragsakan. Amin akayat mo. Saan mo ka din na? Aw-awisan ni Madeline kadagiti kakastoy a pag-inuman? Di na kayat dito eh. Panag ko na, noim muna ka kumaanaam-am mo. Sika ko matinagbalin nga asawa. Apay, Matt. Napigpig sa ti karisma. Ay, nalay nga talaga ni Mark na nagpili ah. Agawin tan. Nabarda ako. Sambay. At dapat kaya't ko pangipananggan ka. Saan ko napuutan ti sa sangpat mo idirabi sweetheart? Pasensya ka nun na iturog kon. Saan ka na riniing? Nagimas namin titurog mo. Ket, kumusta ti trabaho mo? Okay, uray makabanog. Uray saan ka unay nga overtime? Tapos saan ka matamabanog? Okay lang. Kabalak pa'y mat. Di nakpagdanagan. Nagdakkel agad ang tintad kanyak ni Jake. Idirimwar kami. Kasladyak mamati ang maaramid ko ti kastoy. Ngam aminak. Agin enjoy kadagiti aramid ni Jake kanyak. Itala ang mapadasak ti kastoy. Tasaan mo takabaalan ni Mark nga aramidan kanyak dito. Ni Jake tumawawag. Amaan umay na kong sukunan. Kinuna na ngamin asa anak asumrat ita. Takayat na ipasyal. Kalpasan na, maan kami kano iti class a restaurant. Hello? Hello, love. Nakaready ka? Umaya ko. Juan, itayak pa'y anak kasagana, love. O sige, Rod. Urayin ako na. Bye, love. Bye! Nasayata dakin. Sa dino tinagapwa. Anya ka di dahi ta klase ti damag mo, sweetheart. Siyempre, nagapwa kiti trabaho. Anya ka di mapaspasamak kan ka. Apay at panak. Ulbod ka! Amo ni Madeline ti relasyon nyo kini Jake. Amom ka di asinurot na kayo iti amin anapanan nyo itang aldaw. Saan ka asimrak iti trabaho? Kapota sinukon na ka ni Jake iti palay. Mark? Ita, agulbud ka pailang. Ala, irubat mo dagiti kaus mo, ta sumurot kan iti dayjay at traidor. Apay, gaputa maipaay na dagiti banag ajak kabalan nga ipaaykan ka, kat isukat na kon kan kuana. Pakawanan na. Aklo na, nasulisugak. Namjak kayat nga agsinata. Sikat ay ayatak. Pumanaw kan.
Diyak kasapulan tikaskan ka. Saan? Saan ka pumanaw? Aramidag amin na kayat mo. Saan naglakit di apapanawan? Apay ni mawag ka pa lang, Jake. Isardang tanday ti a relasyon. Papapanawan na kung ti asawak. Iso pa nga asim. Sardangan na kung nga awagan. Iso nga inawakan ka. Takayat kong ibagang adta ni Japro ti asawa ka na ko. Kinunana sumuro ta kay Jay. Napatag na pailangan kanya. Kaya ko tagpakadakan ka. Kaya dumawat iti pamakawan. No nyaman ti mati na arami to. Pakawanin na kumangoy na. At ako may pakaasikan ka. Anya day ta? Awagan ni Mark. Dumawat kay ti pamakawan kan kuana. Ibangam amapan kan iti abroad. Iti kasta, agtal nan ti panunot na. Amo kadakkel ti nagbasulak iti asawa. Katsak amo no mapakawan nakpay. Ngam aramidat ti amin. Tapno agsubli kami iti sigod. Di mawata ko niti pamakawan kan kuana iti personal. Ngam dinanog na. Di ka matanagan. Awagat man. Kat kulit at dagkit daw iti pamakawan. Kaya nagpakada ako ama pa ni Japro. Okay, agyaman na. Saan ko nasangpatan ni Mike? Anyang amin dito ang aramid ko. Pakawanan na ko, Diyos ko. Katsapay ko mata mapakawanak mo ti asawak. Diyak mo na niya titurungan ti biyag ko. Nagsila kami ka ni Mike. Awagak ti katrabaho na. Damagag nung nakadwa na ni Mark. Aday ta, agriring ti cellphone na. Hello, Moira? Nakaawag ka man. Kadwam ka din ni Mark. Ay, saan man? Nagsisiina kami, idi nag-recap ti shop. Abay, saan pa'y anagawin? Saan pa'y nga ron? Itaman pa'y. Kanayon mat nga agdardaras nga agawid. Saan namat nga ugali ti makijaming, nga uray awisen dagiti katrabahuan mi alalaki. No kasta nga ag birthday kada kami nga kakatrabahuan, kanayon na nga ibaga, awan nagluto iti kanam. Kasta ka di. Ada ngamin di mi nagkinaawatan. Nagbaso la, kunak man laangan. Isu siguro asaan anasapa nagawid ita. No kasta nga rod, iso ti awagam, Moira. Kat agkid daw ka iti pamakawan kan kuana. Sige, aramidat dayta. Kat agyaman akan ka. Apay na ita ka lang ang nagawid. Madandanagan akan ka. Saan ka makaturog ang mangururay kan ka? Balbalsan na ka din, Mark. Panagkunam ka di. Kat basta malipatak latan ti inaramid mo apa ng lipot kanyak. Amo ka narigat mo ang malipatan. Diyak ka mo no mapakawan nakpay. Na magpakpakaasi ak na ikanak pa iti may sa agundaway. Diyak kayat nga agsinat ha. Kayat ko amang bukal ta iti pamilya. Kat sikat kayat ko nga agbalin nga ama dagiti anak ko. Iso pang haasim ta pakawanan nak. Diyak ka mo. No kasano nga isublik ti panagtalagkukan ka, Moira. Ay ayatan ka. Ngam napukaw anaming pinsan ti panagtalagkukan ka. Oh, di mo kunaan nga overtime ka. Bumawbawi ak lang kanibungas. Ama no ikatan na ko man. Ado nga min tijak na ilagpas sa paperworks ko. Ngam laglag ipong. Napukawan ti panagtalag ti asawam kan ka. Ama nga no saan amamati ang nag-overtime ka? Ada ka mo't ama kapanagnak. Ibagak tulangan nga awagan na ka. Tagdamag kan ka no saan amamati. Okay, makamu ka. Sige nga Rod, panawan ka pa eh. Katagan anad ka iti panagawid mo. Sige, agyaman nak. Aganad ka man. Rabin, sapay ko matasan nakakaumat mo ng ti asawak. Sapay ko matagsublin ti sigod na panagtalag na kanyak. Marigrigatan akong iti sitwasyon mi. Nam saan nakasumuko, aging ga mapakawan nak. Di matimbagakan ka. Adyak kaya't kag-overtime ka. Mark, ada ka mo't gayam dita. Anya ti aramidom dito eh. Kaya't ko lang nga pankan no sa dino ti ayan mo. Saan ka di mo't akinunakkan ka?
Asaanan ang maulit pa'y tinagbasulak. Apay nga rod ang nag-overtime ka pala. Kat parparitan ka nga ag-overtime. Ado dagiti paperworks ko, Mark. No sana ka ag-overtime, ang mga no ikatan na ko ni boss. Ala, agawit tan. Ada good news ko kan ka, sweetheart. Uri siyak, at damat good news ko kan ka, sweetheart. Sige, sikanti mo na ang mga ibagay iti good news mo, sweetheart. Saan? Sikati mo na. Siyempre, ladies first. Sige man laanan. Masikog ako, sweetheart. Yes! Apag iso da ita iti good news ko, sweetheart. Among kadi, nakabiro ka kun iti trabaho adakdakkel nga amang ti sweldo, ngam iti trabaho kita. Ket mabalinen, asumarten ka nga trabaho. Paiso? Oh, maragsakan ak iti dayta a good news mo, sweetheart. Ita, sana kung nagtrabaho, Mr. Lonely, adaklangan iti balay ang mga ayawan iti anak mi kini Mark. Katagyamyaman ak iti apo, tadinangag na dagiti kararag ko ang mapakawan na ti asawa. Tuy pagayam mo, Moira. Agyaman ak pagayam Moira iti daytoy apakasaritaam. Ket nasaya at met, tanakaamiris ka iti nagbasulam. Ket saan ka asimuko, aging ka ang napakawan na ka ti asawam. Ala, ituloy yo ti agpinatag iti asawam, tapno agtultuloy matiragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinaga na Moira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag na orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan at Jessica iti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Iti edad ko a 20 ket siyam, single akpailaan. Adamat dagiti nakarelasyon ko, ngem awan uray maysa a nagbayag kadakwada. Gapo iti dayta, impamaysak lang ti atensyon ko iti trabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jessica, diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Pinaayaban na ka no, Sir Nico. Adda ka di ipaaramid yun. Awan mo't kit di, adala ang napatag nga ibagakan ka, Jessica. Anya dayta, sir? Da kayo pailangan kini Melissa ti makiseminar iti Manila inton sumaruno alawas, ha? Mabalin ka di? Ha? Di kayo madanagan. Siyak ti makamo iti aramatan nyo. Taparamot lang iti pagsayatan ti negosyo da dya seminar. Siyak kumati mapan. At damat na patag nga aramita. Ah, okay, sir. Wan gayam. Ilepasyon dagiti report yung ay papaaramid ko kada kayo. Tapno tilangan seminar ti panunutan nyo intun sumaruno alawas. Ay na, excited ako na mapan ije Manila, friend. Si Kangay.
Oh, Jessica, mangmangag na ka di. Ay nano siyak sa anak nga excited. Apay ko maasaan. Jakman amo, Melissa. Nagasat ka kit di tasi ka tinapili ni Sir Nico. Among ka di, akayat mo't ni Flor timapan. Ngam si kama tinangibagaan ni Sir Nico. Ay nano, jak la mabain kin ni sir. Talaga ajak imanugot iti kayat na. Apay ko maasaan. Kat single ka mat. Awan mo't pamilyam nga asikaswam. Ay, si kakit di mat, friend. Naskan pa'y lang nga ibagam ti kasta. Kat pud no mat. Anya nga iti amom. Amangan no iti Manila amom ti lalaki. Para kan ka. Badum ka di dagit na nakamalita, anak ko. Wan tatang, agpa Manila kami intong Domingo. Manila ko na. Nalipatan nyo ka din kinaibaga kada kayo, tatang. Adda seminar mi iti Manila intong Lunes. Makalawas day jay. Ay, huwan nga agpaiswan niya. Ay nalipatak matang. Da kayo pala ang kininanang ti makaamo diti balay Agluto kayo iti kaninyo, tatang. Huway, anak ko. Di na kang bakadanagan. Kabalan may mati aglutaw. Ado pa'y mati abas tuyo. Umanay mat siguro day jay. Umanay dayjay, anak ko. Makalawas laang mat nga awan ka. Kamaudyanan na. Nakadanon tamat laangan dito Manila. Kitaam ti pagturugan ta, Jessica. Nagpuskot ako tyon. At dapay aircon. Sika talaga, Melissa. Ay, no, dala ko makwarta. Agpatakderak mat iti kastoy a mansyon. Ay na, friend, kumpurmi man ti bagbagamon. Maturog kakit din no kayat mo ti maturog. Sigurado nabannog kay ti biyahe. Ay, hindi na nga ro disturbuan Maturog Sige, maturog ka. Sika ngay, saan ka maturog? Saanan? Sa anak pa'y makaturturog. Ay, sige, nanang. Awagan kayong tumanan no sa anak abisi. Sige laeng anak ko. Agan-andan ka dita Manila Uray da kayong ananang. Di yulip-lipatan timangan O sige nga Rodan. Bye. Ay, kailiw kunda nanang kantatang. Sapay makalawas ti seminar mi dito'y Manila. Okay ka lang, Nis? Uwan. Okay, aklaan. Siya gam ni Lothar. Kasi ka, Anya tinagan mo, Miss? Jessica tinagan ko, sir. Nice meeting you, Jessica. Nice meeting you too, sir. Makiseminar kayo kadimat? Wen, angam, inton bigat pa'y matlang agrugi. Amangan mo kaya't mo pa'y tiag merienda. Ado ti coffee shop dito, Rar. Saanan, sir? Nakababain mat ka na kayo. Anya kumangay ti nakababayin, Jessica. Saan mat siguro adakas ti makipagayam kan ka? Agpili ka, no anya flavor ti kayat mo, Jessica. Siya ti makamong agbayad. No anya ti para kada kayo, sir. Isumat lang ti para kanya. Sige agad di met. Kasano nga no di mo magustuhan ti flavor akayat ko. Sa anak mat napili iti makan, sir. No anya ti adda. Okay lang kanya. Sigurado ka? Oo, sir. Di nakawawagan iti sir. Lothar ratan no iso. Sige. Okay, uray na karod bit. Inak pa order. Sa dino tinanggapam, Jessica? Oh, nakariing ka matgaya man, Melissa. Oh, itay pa'y Asino di ka dom lalaki? Ha? Lalaki? Oh, di ko nam ka di. Saan ko nakita? Diyan niya. Nakita ka nagturong kayo iti coffee shop. Dayjay ka di? Ni Luther dayjay. Kadwa tayo ang makiseminar. Ay, taga ano ka no? Taga dito'y madlaan. Ngam muna ti Agiloko. Ta Ilocana kanumat ni nanang na. Kitaam
Ang mga no isugaya man ti sungbat, dagiti karkararag mo, friend. Anya, ay na friend, si kakit dimat. Katno kaam-amukla ang itay, kastakit din ti bagbagam. Anya nga iti amuta. Amang friend, adaman madlaw ko itay iti day ti Luther. Oh, anya mananday ta amadlaw mo. Nakita no kasano nakaakitaan, friend. Panagkunag, dakol ti panag gusto na kan ka. Ay na friend, mangrugi ka man eh. Pudno ti ibagbagak, friend. Bayam. Sakbay amalpas ti seminar tayo. Alaag ti cellphone number na para kan ka. Ay sus, day ka ti di mo aramidan, friend. Nakababain mo't kan kwa na. Ay na, Jessica, awan maalam no agbain-bain ka. Awanan ti ato asao. Uy, addaan kan iti husto nga edad. Adamot na natalgad at trabaho. Asawa laangan ti kurang kan ka. Hello, Sir Nico. Kumusta ti seminaryo kini Melissa dita Manila, Jessica? Nasaya at latamat, sir. Nagtangag kayo na yung baga, tapno at maadal yo, mabalin yo nga i-aplikar iti trabaho yo. Nalawag ka di? Wan, sir. Ni Melissa, kumusta man tayo? Kayat yung kadi akasarita ni Melissa, sir. Mabalin ka di? Awan parikod, sir. Mabit lang. Melissa. Kaya't nakakano ang makasarita ni Sir Nico. O, ati ti cellphone. Amangan no adda na patig nga ibagana kan ka. Anya nga itimbagan ni Sir Nico kan ka, Melissa. Awan mo't. Kinumusta na lang ti seminar tayo. Sigurado ka? Aday talaang timbagan ni Sir Nico kan ka, friend? Katuan. Awan tinayon na? Aday ta ka manin ako na, friend. Amo, agbagay kayo kini Sir Nico. Apay anapan kada kami ti saritaan. Ti ko nam kadikat nalipatak ti may papan kada kayo kani Luther, ha? Alawanan. Oh, rumor takit din. Tamangan kayo kanon. Umunakan, friend. At palasak piit. Sige, agawa ang nga ro, tagid dantan. Oh, friend. Apay akas ti pa nagkitam kanya. Di mo ibaga, nga addamanan kalukwan a planom. Hello, mabalin di makitugaw ka na kayo? Kwan. Sige lang, Luther. Agtugaw ka iti abay ni Jessica. Ayaman na, Melissa. Nasaya at man ta na panunot mo ti umay makikatugaw kata kami. Uwe na. Takayat ko mati makisarsarita kada kayo. Nasaya at matno kasta. Tapno maam-amuyo pa'y ka ni Jessica ti tunggal maysa. Friend. O ni, apay ngay. Agmay may samot ning Grail iti lamisaan nga ayan na. Panagkunag, kasapulan na ti kasarsarita. Di mo ibagang ibatinak dito, Melissa. Si Kakit Dimon. Sana bale, tadamot ni Luther akadwan. Umakarat pa'y lang iti ayan ni Grail. Tap nadamot kasarsarita na. Ag-enjoy kayo ato Ay, nalipas matlaangan ti seminar tayo. Makaawin matlaangan da tao. Hoy, Jessica! Ape akas ta tilangam. Saan ka kadaan naragsak tanalpasan ti seminar tayo? Naragsak, siyempre. Apay nga rut adi ka matan umisam. Wano, saan ka pa'y nagpakada ka ni Luther? Saan na bale? Tainted ko mati number mo kan kuana. Awagan na kanto ka no. Anya ti ko nang? Di ko na, inted ko ti cellphone number mo kan ni Luther. Urayam laangan ti text na kan ka. Pudno? Katuan! Aramidak ti amin, tapno makaasawa ka, friend. Kumusta nga iti seminaryo iti Manila, anak ka? Nasaya at mat, nanang. Pudno ka day, timbaga ni Melissa kada kami kinitatang mo, Ni, anya man ang tindanon ti best friend ko kada kayo, nanang. Adda ka nun na am-am mo iti Manila. No sa anak nga agbidaw,
Luther tinagan na. Ay, ni Melissa ang talaga. Agawa am ti agpapansin kan kwa na anak ko. Tapno makiasawa ka mutan. Ay nananang, awan pa'y may sa abulan anagam-amu kami. Asawan ti bagpagayo. Hello? Sino da ito'y? Siya da ito ni Luther. Pasensya ka na. No italaan nakaawag at manen. Ado ngamin ti pakakumikuma. Kumusta ka maten? Nasaya at lagtamat. Si Kangay, kumusta kan? Okay lang. May kaawak lang. Tawan ka na makikita. Gagangay na taadayumat ngamin ti ayan mo. Aywan gayam. Umay kami to bakasyon dito Bagyo yung sumarong na bulan. Kadwak na ng kentatan ko. Ken, dagiti kakabsat ko. I-text kan to tagkikita tayo. Iti anya nga po. Tapno mamam mong matida Ken, tapno maipamam mo kamit lang ka dakwada. Ay na, Luther. Manula ang abulan anagam-amot na. Sana bale. Tagpada tamat a single. Sa bagay. Kumusta kayon kami, Luther, friend? Makatawanan asaan ko anakit kita Tatunggal umay dito'y bagyo kat kanayon ka abisi. Kat, inaklon mo? Saan pa'y? Anya? Apay ngay asaan pa'y? Kat no idi pala napalabas at awal nagdatdaton kan ka. Ay na, friend. Diyak nga rod sigurado. Apay kumasaan ka asigurado. Kat si ka mismo tinangibaga kanya. Ngagbakbakasyon ni Luther dito'y bagyo. Tapno lang makita na ka. Ay, diyak man mo. Ay na, friend. Manmanula ang tilalaki akas kankwana. Manmanula ang tilalaking ang sakripisyo para iti taong ay ayatan na. Iso sige, aklon naman, friend. Amangan numaunaan na kati sa bali. Agyaman na ka. Tayo naklon nakmatlaan, Jessica. Ikarik. Sa anak tong agbalin asakit ti ulo. Nakitak dagiti sakripisyon para kanya. Katsapay lang kuma. Kasaan kantong agbaliw, Luther? Wen, di ka mandanagan. Manungal daw nga iti bakasyon mo dito'y bagyo. Talungal daw lang. Ado nga minti trabaho nga agur-uray di Manila. Ang bayan, into makaorno nga. Gumata to iti lote kan balay dito'y bagyo. Kat padasag to ti agsapol iti pagtrabaho ak dito'y. Iti kasta, kanayan tanto nga kitkita. Sige, no kasta ti kunam. Suportaran ka. Agyaman ang launay, Jessica. Nakasaganan ti bakan ti akwartaw. Ijay pailaan ti pagturugam, baraw. Agyaman na kangkal. Ano sampay laang Tasan pa nga minanalpas ti renovation ti balay may. Okay lang, Uncle. Mawatak mat. Sa may sa simple mo't laabiyag ti di makala. Isungawan ti parekot. No may papaniti ka kasta banang. Nasaya at nga rin no kasta barok. Ay anak ka asikas mo tinobium Wantatang, kat agyaman na ka. Sige, ibati kayo pa'y dito Mapanak ije kusina. Tatulungak ni nanang mga aglutaw. Agrubuat akong, Jessica. Sige, agan-anad ka I-text na to ang paman ang makadanon ka iti Manila. Wen, automatic daytan. Ti prutas kun na itong naintad ni nanang Di mo liplipatan. Nala ko na. Luther, baraw. Agrubuat ka matgaya man. Wanang kan. Adang amin agur-uray at trabaho iti Manila.
Agan anad ka nga ron ijay Agsubli kan to manan, wan? Uwan, Uncle. Ang jak pa'y masigurado. O, kaanon to ang makasubliak. Ken kita haam to. Nuada mabalin mo pag-applyan dito'y bagyo. Tauray dito'y kan nga agtrabaho. Ada mato'y balay apag naadam no bilang lag. O, nangagmumot siguro timbaga ni Tatang Luther. Uwan. Ala, mapanak nga rodan. Tapno sa anak ang maladaw. Agan anad ka, baro. Kasta tinagbalin a set up mi kini Luther, iti uneg ti dua atawan, Mr. Lonely. Tunggal umay pumasyat dito'y bagyo, kat ijay balay ti pagturugan na. Agingga ang nagdesisyon kami ngagkalaysa. Idi damo, nakipagnaid kami pailaan kadag iti dadakkel ko. Imbakar kami laangan, idi nakaipatakder kami iti bukod mi abalay. Ita, adan dua nga anak mi. Pagyamanak launay, tauray no naladawak anak ki asawa, akas kuna dagiti kakapagyan mi, responsable kan mapagtalkan mo tinagbalin nga asawang. Alakastan kat agyaman nakiting kay panangin drama iti pakasaritaan. Ito'y pagayam mo, Jessica. Pagayam Jessica, agyaman nakiti dahi apakasaritaam. Ala, awan ti makunak, no di ti mangkablaaw kada kayo, gapo tanaragsak ti binangon yo a pamilya. Kat agtutuloy kuma ti kinaragsak yo, ken pinatagyo iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Jessica, iti syudad ti Baguio. Tampok nito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ganiti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanta ito'y na istasyon. Agyaman kami ting kay Panang Tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marlon. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmaymaysak nga anak, kat agmaymaysamat ti inak anang isakad iti panagbiag mi. Gapo tanasapa apimusay ti amat. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marlon diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Marlon na nakaw. Pangaasim man tayawatan nak iti tanom. Mabit lang, nanang. At tuwing tidanong naman nyo, nanang. Hagyaman na kanak ko. Ay, pasensya kan. Amok, amabanbanukan ang mga asikaso kanya. No apay ba't ngamin ang nagbalinak matan ang managsaksakin. Adda ka di bagpagaman ako. Ay, awan na. Sige nga ron. Panawan kayo pwede di balay. Sigurado at dandanita nila ya. Urayan nyo labitan ti kasinsin ko. Buhanan ako. Panawan naglatan dito. Sana balay. At damot ni Leia kasinsin mo at ang tangdanam ang mga sikaso kanya. Nukas jay amapan ka ang trabaho. Alang rod. Panawan kayo pwede ti balay.
Si kamot gayam, Uncle Jesse. Nasaya ata na sabat ka, Marlon. Kumusta ni Nanang Mau? Imimbag ka din. Saan pa yung arad, Uncle? Papan kayo man kit di balay. Tumulong kayo ang mga sikasukan ko na. Marigrigatan akon. Anya, ket no da magkumait nga da kano tangtangda na mamangas asikaso itinam. Minsan lay, Uncle. Ang nawan trabaho, siyak lang ti mga asikaso. Iso mabanugak mat. Ay, kastagayang barawk. Ala, amo kasamsambutem ti oras mo ama pa nagtrabaho kaanakan. Agsarita tantulaan nga iti sabaling aldao. Sige nga rin, Uncle. Panawan kayo pa dito. Good morning, pare Marlon. Ay, naimbag ka pa para Edward. Good timor ni mo. Siyak nga Bad. Abay ka di manan, pare. Kanya manan ti pagkaskas taam. Kas ano? Uray kag may sakabsat ni nanang ko ani Uncle Jesse. Di nakmat maawatan. Gapo iti sitwasyon ko ita. Ay na, pare. Amok sa manan ti kayat mo asawan. Ala, urayin ta ti break. Sa tanto agsarita. Agyaman na ka. Kasapulak ni minti pangyub kasak iti marikrik na. Wen, pare. Di ka madanagan. At daak dito'y anak kasagan na adumnag. Unay din kan, nakasirseryoso ka manan, Marlon. Anya ka di manan tinapasama. Ay na, Tanya. Isu akas ta tinobiom. Gaputa ag sinsintimiento manin. Anya? Anya manan ayat iparikot mo, sweetheart. Di mo kunaan. Ani manan nanang mo. Wen nga Rod. Nabanug ako na mga sasikasukan ko na. No, adda kayat kong aramidan. Jak marami na. Gaputa, ninanang mo ti pampanunutek. Day talaan. Uy, datagsan ti parikot ko niya. Di ulang amin marik na. Gaputa saan ada kayo, ti adda iti sitwasyon ko. Maawatan mi ti marikrik nam, pare. Ngaman niya nga ron ngay. Kat agmay may sakamat nga anak. Asino kumangay tinamnamaam akaduan ni nanang mo. Ay, itong palbiyag ka dilatan, asyak ti mga asikaso ko ni nanang. Marlon, di ka kumaagsao iti kasta. Panunutom kumaano saan agapu ka ni Nana Nadia. Awan ka kumaiti ayan mo ita. Awan kumati kasta kapinta sa pagsapulan. No di na karkarigatan tinangisakad idi iti panagadal mo. Nalipatan ka din dayta, Marlon? Kosto tinubiam, pare. Manong Marlon, tangay si Mangpat kamatan. Panawan kayo diti balayo kini auntie. Nakaluto ak mo tan iti pangrabyan nyo. Ay, awan ka di pa tinagbaliwan ti sitwasyon ni nanang. No ti sakit na ti kahit mo sa uwan, isupay laang. Kanayon latamot nga aguyak, maura ag tumtumar iti agas. Kanayon kumot amapan ipacheck up. Ang kas dilatamot nga awan pagbaliwan na. Anya nga tano, baliwam ti doktor na manong. Ha? Amangan mat no saan nalaang akabagayan ti doktor ang mga asikaso kan kwa na ita. Ay, namin anon anak sukat iti doktor. Ang isulat tamat. Ala, ano san tayo ng asikaswan ni auntie? Nalabit, gapumutan iti kinabakit na. Isu nga adun dagiti marikrik na iti bagi na ita. Ay, wala na. Anano sa kun nga asikaswan ni nanan. Kapatag may saklakit nga rod nga anak. Wana. O sige nga rod, innakon. Nagpiti ka pa Uncle Jesse. Ang kapit tayo pa'y kabayatan ti panagsasalita tayo. Ay, sana balay. Nakaturo pa'y mat ni Nanang Mau. Awan nga raw. Nagyaman na kaanakan Ay, nasayata nakaturog ti kabsat ko. Jak ngamin kaya tamangag na dagiti ibagakken ka. Anya ngamin ti ibagayo, Uncle. Apayo diyo kaya't amangag ni Nana. Jak kaya tamasail tirik nana. Amok ngamin no kasano ti panangipatagnaken ka.
Ngam ita tay suntek kasapulan iti panangasikaso kem pamateg. Saan kagaya man nakasagana mangipaay iti dayta? Anya ka din dito ngay bagbagayon ka. As-asikas pok matinak. Dumapanak ag trabaho. Adamat minsan laya atang tangdana ka mga iwan kang kuana. Anya pa'y lang, tijak na ipayang ka. Pudnaw, ipapaay mo dagiti masapsapul na. Ngem iti likudan ti amin, agrik-reklamo kamatlaeng. Ibagbagam ka naw adadagsen ti mismo nga inam. Amom ka day, no anya dagiti kabailan nga aramiden ti inam para ken ka. Idi basik ka pa'y, kasta unay tirigat ni Manang Nadia anang isaksakad iti panagbiagyaw. Idi nagadal ka, amin, inasitgan na nga utangan, tapno adala ang busbusan nga agadan. Uray pinapabainan da iday, inturturid na amin dagita para ken ka. Kaya't nala amaadaan ka itinaranyag amasakbayan. Ako ang amin angkal. Ang mga nubandong pula nga mga saasikaso kaninanang. Iso akas dito maipagak na maminsan. Maawatan ka. Ngemrumba nga iparik na ti pamatag mo iti inam. Gaputa saan tayo amaibaga. No kasanupay kapaot amakaden natayaw ni Manang Nadia. Apay ang nakaululimot ka, Marlon. Itay tapay lang dito parke. Ngam di ka pulos ag tagtagari. Apay ka di manan. Ha? Anya ka dito parikot mo. Ibagam kanya. Sa anak namin anairwa makastaka. Sigud mo't nga agis istorya ka no kastoy nga paspasyarta. Anya ka dito pakariribukan. Kas lang amin na ba inanak iti imbaga kanyak ni ulitag ko. Anya timbagana. Inistorya na nagiti adu a sakripisyo ti ina kanyak. Idi basitak pa'y. Aging ka iti agad adalakon. Kas lamabay na kiti bagik. Nagado apin ang panunot. Ken, naisasaw ka makapasakit iti mismo inak. Iso mabay na kiti bagik. Mas dawak mat ngamin kan ka. Apay ngamin nga ibagam apadagsan kan kaninanang mo. Idinto ta ka ba alam mat nga asikasuan? Di mangtangdan ka iti mabalin ang mga sikaso kan kuana. Ipapas mo ket ding asikasuan ti inam. Itatamakit kitampay. Anya nga rod no nagbalin ang managsaksaki. Nalabit aga pumot kan kadagiti rigrigat na nagtrab-trabaho idi. Kan saan ka di ako nang nga ipapaagas mo mat? Nalabit aga pumot tan iti kinabakat na iso ang nalakalaangan ang makapkaptan iti agduduma sakit. Sige. Tong palak dagiti imbalakan mo. Ipatag kan asikaswa ko ni nanang. Day tati kasaya atan nga aramidam. Subadam mat dagiti adu a sakripisyo ni nanang mo kan ka, Marlon. Oh, insan. Ada kon. Ada pasarabok. Adda ka mo gaya minsan. Nagdaldalusak iti silid ni Auntie Nadia. Ituloy ko pa iti agdalos, sakbay nga agawidak. Ay, mabilay. Apay nga enrar mo amin akama kan kabinet. Kaya't na ngamin amadalusan ana imbag ti silid na insan. Sa dinong arotean ni nanang. Ano, inyakar mo pa'y kadi iji silid ko? Ay, mabit lang. Itag ko ti pasarabok kan kwa na, Awan di ta silid mo ni Auntie, insan. Nang ipanamagarot kan kwa na, insan. Ijarwar? Ay, ingka isirak. Ang mga numalami isan ijay. Kumarok ti uyak na. Pasensya kan insan, nagpasukon ni nanang mo kini Uncle Jesse. Kaya't na kano, nga ijay pa'y lang nga agnaad. Sana balik kano, taad damat ni Uncle Jesse ang mga sikasukan kwa na ijay. Kan imbaga na kanyak, akayat na ang makainanakapay. Anya na ita papel. Adto insan, awata mo. Basa aktil na. Apay nga kas deti kilat ang nagbalin a desisyon ni nanang.
Pasaam laang ang nagtasurat na insan. O sige nga ron, padawan ka pa dito, ituloy ko nga agdalos. Marlon, anak ko. Mapanak pa lang makipagyan, ijay ayandang mo. Ipatpatag ka unay. Isodyak kaya't amabandog ka. Amok amasikuran ka unayan iti kasasaad ko ita. Pasensya ka nung nagbalinak adadagsan ka. Di ka madanagan. Mariknak asa anak kon ngagbayag. Lumag-anton ti panagbiag mo inton awanak ton amakit kita. Kaya't ko lang nga ibaga nga ipatpatag ka unay. Nalag-anan tirik na apumanaw. Gaputa na talgeden ti kasasaad mo. Natungpal dagiti arapap ko parakan ka. Ipatpatag ka unay, anak ko. Mapanak ijayandang kalinton bigat. Sukunot ni nanang. Rumbang asyak ti mga sikasukan ko na. Tanya, kuyugon nakman ang mapanmang sukon ka ni nanang ijabalay da Uncle Jesse? Ha? Apay? Nagbakasyon ka din ni Nana Nadia? Napasaktak tirik nana, iso na pa ni Jay. Agbababawi akit impakpakitak iti mismo ngayon idi. Diyak kaya't amatay ni nanang anasakit tinakam na kanyak. Kasta ka di? Mabit lang nga ron. Agsukatak, kat mapantaadagos iti ayan ni nanang mo. Anya ka diti baga, manak ko. Nabasam ka din ti surat ko ka. Pakawalan da ko mananang. Napasaktak tirik na yun. Ang pinapudno na. Ipatpatag kayo unay. Pangasyo, tagawid tayo kuman. Maikaw ngawan kayo asang pataki jabalay. Amok, amarigikatan ka, nanak ko. Kadyak kaya't amarigatan ka. Eso nga'y mayak pala dito. Diyak kaya't amarigatan ka, anak ko. Pakawanan da ka. Ang itikawan nyo, di balay. Naikawa akit husto. Diyak kaya't amapukaw kayo kanyak nanang. Asikaswan kayo. Aging kahit imaudi nga angas yun. Ipatpatag kayo unay, nanang. Talaga ka day nga yawid mo mutla ang tinam, Marlon ka anakan. Walang kal. Agyaman na kiti pa nang asikasayo kan kuha na. Kabayatan ti kada na dito eh. Apay, nakainan na ka din, baro. Nakamirisa ka kan. Saan kaya marumbang asumukak ang mga sikaso kan ni nanang? Sana rumbang ang maumaak. Kaya't agyaman na kada kayo. Kapoy tin bagbagayo, kaya't nakaamirisak. Kaya't rumbang gayam nga ipatagkan asikaswag tinak. Gaputa itan ti panawan. Tapno subadak dagiti ado sakripisyo kan rigrigat na kanyak. Rumbeng lang nga kasta kanakan. Ano sam ti inap? Ipatag kan asikaswam. Kabayatan asibibiyag pay. Walang kal. Maganda nanan. Kaya't kalpasan na. Intay agpaini ijerwar. Ay na, nagdakalan tinagbaliwa man ako. Agyaman na ka. Mariknak matlaang ang ti kinapatag ko ka. Lito pakdagiti amin na nagkukuraran na. Yet, manipod ita. Di ako nagarami dito pakasairan tirik na yo. Ipatpatag kayo unay. Iso nga si kaswan kayo. Aging kat umimpag kayo. Agyaman ako na yan ako. Ipatpatag ka matunay-unay. Ita, imimbag matan tinak. Nagkalaysa kamin kinitanya,
Kat dua kamin ang mga asikaso, iti ipatpatig ko unay nga ina. Kastan, kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Marlon. Agyamanak pagayam Marlon, iti dayto apakasaritaam. Natural lang iti tao ti mabannog. Ngem saan aday ito iti rason, tapno baybayan tayo dagiti naganak tayo. Agbalin nga adal daytoy kada tayo nga anak, nga iti panagsalog ti pigsa dagiti naganak tayo, rumbang laan nga asikaswan tayo ita. Gaputan o awanda, awan tayo met ito'y abiyag. Ala, ituloy mo ti mga sikaso iti inam, kat ipariknam ti pamatig mo kankwana. Bueno papagayam, inga nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ng patulog. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Marlon, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.